Ӟечбуресь! Студиын Анастасия Пушкина. Дыры вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Котьку сямен кутскомы валтӥсез бордысен. Ижкаре Приволжск федерал округысь кат кылдытъясь собраниослэн тӧрооссы люкаськизы. Удмуртиез лыдэ басьтыса, мерлыко ужпумъёс сярысь вераськизы. Шарканын етӥнэз утялтыны нимысьтыз техника бичаны кутскозы. Нош Глазкарын уйпал буртчинэз сэстонъя завод усьтӥськоз. Юрттоз-а та воштӥськонъёс векаса улӥсь удыслы? Пусйиськом, бӧрысь улонэ берыктӥськом, шуо калык творчествоя элькун юртын ужасьёс. Татын шаерын улӥсь калыкъёслэн лулчеберетъя нематериальной кылёсбуръя реестр кылдыто. Удмурт театрлэн сцена вылаз Карелиысь артистъёс. Соос асьсэлэсь спектакльёссэс возьматозы. Таӵе луонлык кылдӥз «Большие гастроли» федерал программалы луыса. Ижкаре Приволжск федерал округысь кат кылдытъясь собраниослэн тӧрооссы люкаськизы. Россилэн 14 улосвылъёсысьтыз законодательёс Удмуртиез лыдэ басьтыса мерлыко ужпумъёс сярысь вераськизы. Соос тросэз герӟаськемын сӧсыръёслэн улон-вылонэнызы, соин нырысь ик кат кылдытъясьёс эм но мерлыко экспертизая валтӥсь бюрое вуылӥзы. Арлы быдэ бюро пыр 40 сюрс адями потэ, 5 сюрсэз соос пӧлысь нылпиос. Ӵапак соосын герӟаськемын вал эм но мерлыко экспертизая валтӥсь бюроын ужасьёслэн куронзы. Ӧлексы пиналъёслы луонлыкъёс кылдытоно ӧнер басьтыны. Со сяна, уж кагазъёсын нимысьтыз пусъёно огъя реабилитаци валатонэз. Со сярысь ик вераськон мынӥз ӧлексы пиналъёслы чаклам реабилитаци элькун центрын но. Туннэ та юртын 6 толэзьысен 18 аресозь пиналъёс юрттэт басьтыны быгато. Ватсалом на, кат кылдытъясь собраниослэн тӧрооссылэн берпуметӥез кенешонзы Ижкарын 2014-тӥ арын ортчиз. Туннэ Кун Дума пенси сӧзнэтэз выльдон сярысь катэз кутӥз. Пенсие потон арлыд кышномуртъёслы 60, воргоронъёслы 65 арес юнматэмын. Но та воштӥськон 10 ар кыстӥськоз. Пенсие потон арлыд котькуд ар 6 толэзьлы будэтӥськоз. Пенсие азьлогес кошкыны луонлыкъёс вань, со стаж. Кышномуртъёслэн ужамзы 37 ар люкаськыны кулэ, воргоронъёслэн 42. Озьы ик пенсие вазьгес потыны быгатозы трос пинал вордэм нылкышноос но. Чакламын льготаос но: 55 аресъем кышномуртъёс но 60 аресъем воргоронъёс вытъёсъя, коммунальной тыриськонъёсъя, кар транспортын мынон-ветлонъя капчиятонъёс басьтозы. Эшшо ватсалом на, та выльдӥськон ожгарчиослэн но, полициын ужасьёслэн но, спецслужбаын тыршисьёслэн но пенсие потон арлыдзэс ӧз вошты. Шарканын етӥнэз утялтыны нимысьтыз техника бичаны кутскозы. Нош Глазкарын буртчинэз сэстонъя завод усьтӥськоз. Та воштӥськонъёс удысэз нырысь улӟытыны, бӧрысь азинтыны кулэ. Та вакытэ етӥнэз будэтӥсь 16 хозяйствоос пӧлысь ньылез гинэ кызьы но озьы ужзэс нуо. Буртчин кизись возёсъёс арысь аре ӧжытгес луо. Дэбес ёросын соос кык гинэ. «Дружба» эштосэ вуылӥз Светлана Добрякова. Дэбес ёросысь «Дружба» эштосын етӥн октон ужъёс чырмыт мыно. 260 пала гектарез сӥзьыл зоръёс вуытозь утялтыса быдтыны кулэ. Ӧз вуттэ ке, етӥн татчы ик бусые кылёз. Али, допустим, куазь сётэ милем сое утялтыны. Если куазь ӧз ке сёты, милям всё со кылёз, потому что технология солэн всё под открытым небом. Допустим, со будэ, сое итӥськоно. Техникаез, итӥськон техникаосыз юн сюлэгес, буквально соослэн захватсы метр 20 гинэ луэ. И соин ик каждый лентазэ ветлоно отдельно. Соин со юн трудоёмкий культура луэ. Вылаз ик «Дружба» возёсын юри етӥн утялтыны чаклам техниказы ӧвӧл, нош со шӧдскымон уськытэ будослэсь ӟечлыксэ. 40 сантиметрлэсь вакчи модосэз басьтэмзы уг поты етӥн заводъёслэн. Сыӵеез паклялы, кужлы гинэ мынэ. На данный момент в этой отрасли существует проблема покупки специализированной техники, потому что она очень дорогая. Хотя их хозяйства получили вот эту погектарную поддержку, 10 тысяч на гектар. Конечно, ещё проблема существует в том, чтобы реализовать эту продукцию, то есть вот эту льнотресту, которую мы получаем. Большая проблема, она реализуется по очень низкой цене. Етӥнэз будэтон возёсъёслы туж дуно усе. 1 гектар вылысь будосэз утялтыны ог 30 сюрс манет кошке. Нош туэ ужаны кутскем программая юрттэт 10 сюрс манет чакламын. Озьы пӧрме, элькунысь етӥн будэтӥсь 16 возёсъёс пӧлысь туннэ ньыляз гинэ югдур огсыр возиське. Нош мукетъёсыз бырон калэ вуэмын. Со сярысь вераз гурт возёсъя элькун министр Ольга Абрамова. Али пичи возёсъёсты одӥг кооперацие огазеян пумысен вераськонъёс мыно. Со понна Удмуртиын бадӟым но дуно проект бордын уж мытэмын. Соя Глазкарын етӥн сэстонъя завод пуксёз. Предполагается, что он будет перерабатывать весь объём льноволокна, который производится на территории Удмуртской Республики. Инициатор проекта уже сегодня, у него очень активная стадия поиска инвесторов, соинвесторов в этом проекте. И он параллельно ведёт работу по развитию кооперации из льнозаводов, которые сегодня находятся в плачевном состоянии. Етӥн будэтонъя элькунмы Россиын ньылетӥ интыын. Валаны луэ, та удысын югдур быдэс кунын шум уг потты. Соин Россиын етӥн будэтонъя улосвыл куспо кластер кылдытэмын. Отчы пыртэмын Удмуртия но. Али солэн азьпал ужезъя программа кылдытӥське. Соя чагыр буртчин будэтӥсь улосъёслы кун юрттэт сётӥськоз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ольга Абрамова журналистъёсын пумиськонын озьы ик ю-нянь октон ужъёслэн йылпумъяськемзы сярысь ивортӥз. Шорлыдын гектарысь 20,6 центнер ю-тысь потӥз, шуиз со. Кылем арынлэсь каньялыке ӧжыт. Герӟаськемын со туэ тулыс кезьыт улэмен но кема кыстӥськемен. Но инкуазь вылэ гинэ чӧлскыны уг яра, шуиз министр. Туэ ӧжытгес минерал ватсэтъёс кутэмын. Ужаны кулэ на кидысъёсын. Туэ 85 процентэз элита ю-тысь киземын вал. Муниципал кылдытэт кивалтӥсьёслэн ужзылы дунъет сётыку лыдэ басьтӥськоз ёросъя чагыр эстӥськон понна пунэмъёс. Таӵе йылпумъян лэсьтэмын шуныт сётон вакытлы дасяськонлы сӥзем кенешонын. Туннэ шаерын чагыр эстӥськон понна 1 миллиард манетлэсь ятыр пунэмъёс люкаськемын. Татчы пыремын ӧвӧл улӥсьёслэн люкаськем тырыськонъёссы. Тужгес но бадӟым пунэмъёсын огазеяськонъёс пӧлын Можгаысь ЖКХ. Предприятие ворсано луоз 86 миллион манет котыр тырыськонъёссэ. Сарапулысь ТЭЦ-лэн пунэмъёсыз 70 миллион манет пала. Озьы ик ӧжыт ӧвӧл пунэмъёссы Завьял ёросысь, Играысь но Камбаркаысь шуныт сётӥсь предприятиослэн. Та вакыт котькуд муниципал кылдытэтын шуныт сётон вакытлы дасяськонъя но газлы пунэмъёсты ворсанъя чаклан-эскерон ужъёс мыно. Йылпумъянъёсын ужкагаз Элькун тӧро доры вуттэмын луоз. Прокуратура эмъяськыны келяны косоз Ижысь Удмуртской ульчаысь трос этажъем коркаез пуштытэм адямиез. Уголовной уж вылӥ судын эскериськоз. Нырысетӥ кенешонэз 8-тӥ коньывуонэ ортчытыны чакламын. Тодады вайытом, шуэрес учыр луиз мийым 9-тӥ шуркынмонэ. Следовательёслэн йылпумъянъёссыя, воргорон квартираез чагыр эстӥськон нуись гумыез юромо ишкалтэм. Квартира пуштӥз, со луиз коркалэн ог люкетэзлэн куашкан мугез. Та учырен сэрен улонысь кошкиз сизьым адями, соос пӧлын кык пиналъёс. Бӧрысьгес шимучырез лэсьтэм муртлы йырсазь сураськемен герӟаськем диагноз пуктӥзы. Глазкарын улӥсьёс рабочий ӧнеръёсъя «Навыки мудрых» нырысетӥ йӧскалык чемпионатын вормизы. Механикая Чупчи заводын ужасьёс Вячеслав Учанев но Наталья Шеломова элькун кивалтэтлэн тӧроеныз пумиськылӥзы. Соос Росатом кун корпорациен сборнояз ӵошатскизы. Вожвылъяськон 50 яке солэсь бадӟым арлыдо адямиос пӧлын радъяськиз ке но, кутэмын вал WorldSkills конкурслэн куронъёсыз. Наталья Шеломова куинетӥ инты басьтӥз лабораторно-химической анализ вожвылъяськонын. Нош Вячеслав Учаневлэсь токарьлэсь ужзэ быгатыса быдэстэмзэ зарни медален пусйизы. Удмуртиын улӥсь выжы калыкъёслэсь кырӟанъёссэс, сям-йылолъёссэс, мадёнъёссэс, оглом вераса, нематериально шуиськись кылёсбурез утён бордын тыршо калык творчествоя элькун юртын. Татын ог тямыс ар ӵоже бадӟым уж лэсьтэмын, нимаз каталог кылдытэмын. Со арлы быдэ ог 15 объектъёсын узырме. Видеоын Сьӧлта ёросысь сӥзьыл пӧртмаськон йылол. Сое кема аръёс ӵоже уг ортчытыло ни вал. Нош мийым калык творчество юртлы но лулчеберетъя колледжлы луыса йылолэз улӟытӥзы. Мон уг шуы, что со конечный итог, конечный итогез, куке соос туэ сӥзьыл ветлозы асьсэ понна озьы. А ещё золгес, если через год даже быгатӥзы ке озьы ик ветлыны. Со вал сыӵе попытка выжыятыны выльысь, мар-а, улонэ та обрядэз. Сям-йылолъёслы выль улон сётон но ӧнерчиос азьын туж трос пуктэм ужпумъёс пӧлысь одӥгез гинэ луэ. Нематериальной шуиськись кылёсбур тужгес но ӝог кошке. Сое пусйыны видео гожтыны вуттоно. Здесь, в принципе, мероприятия, наверное, самые разные мероприятия, которые проходили в республике за последние, ну, лет 25. Нош ужлы кутскон сётэмын ог 30 ар талэсь азьло. Ӵапак сомында калык лулчеберетъя юртын «Встреча» киностудия ужа. Архив киноплёнкаын, видеокассетаосын. Сое табере каллен ке но цифрае выжтыны тыршо. Туннэ валамон, туж секыт чылк-чылк туала улонэн пожамтэ вашкала кылёсбурез шедьтыны, пусъё юрттӥсь ӧнерчиос. Соос придумывать-то уже, мар ке обрядын ӧй вал. Соин ик ми ветлӥськом, туж, таиз тоже туж важно, экспертъёсын, специалистъёсын. Тани милям экспертмы луэ обрядъёсъя, ну, там, в целом фольклоръя, Глухова Галина Анатольевна, со учёный-фольклорист Удмурт кун университетысь. Но али эктонъёсъя вал милям Наталья Николаевна Чиркова. Вот сыӵе специалистъёс ик просто уг яра ветлыны, со вот более корректногес ужез нуэ. Арлы быдэ ӧнерчиос ог сизьым пол экспедициосы потало. Котькуд объектэ, кырӟан-а со, мадён-а, быдэс обряд-а, пыр-поч валэктонъёсын паспорт лэсьтӥське. Ужзэс адӟыны луэ вотэс бамысь но. Пусйымон, тужгес трос уж удмуртъёсъя лэсьтэмын. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош таиз ивортонмы гожъяськисьёс понна. Печатья но ивор вӧлмытонъя агентство но «Кенеш» журнал 2018-тӥ арын удмурт кылын тужгес устоез чеберлыко литература уж вожвылъяськон яло. Тодады вайытом, нырысетӥез конкурс мийым ортчиз. Вожвылъяськонэ 100 пала уж вуиз. Быръемын вал 10 тужгес кужмоосыз. Туэ конкурс сизьым номинациосъя ортчоз. Соосын тодматскыны луоз агентстволэн вотэс бамаз. Одӥгез валтӥсь курон — ужъёс удмурт кылын луыны кулэ, но та дырозь нокытын печатламтэ. Ужъёсты 10-тӥ шуркынмонозь кутозы. Туннэ Удмурт йӧскалык театрын Карелиысь артистъёс кузёясько. Шаерысь учкисьёслы финн кылын мынӥсь «Лемби» спектакльзэс вайизы. Мукет театръёслэн ужъёсынызы тодматскыны луонлык сётэ «Большие гастроли» федерал программа. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Удмурт сцена вылын финн кылын спектакль. Карел йӧскалык театрысь артистъёс «Лемби» нимо адӟытонзылы репетиция ортчыто. Чапак та спектаклен соос усьтозы гастрольёссэс. Оглом куноос Удмуртиысь учкисьёсты куинь дасям адӟытонэнызы паймытозы. Удмурт йӧскалык театр но туэ вуылӥз Карелие куинь спектаклен, ӟуч но удмурт. Мыным потэ, умой пуктэм спектакль, котькыӵе кылын мед мыноз, со одно ик валамон луоз учкисьлы но. Мон малпасько, милям спектакльмы туж йӧно, рос-прос пуктэмын вал, валамон удмурт кылын шуыса ке но, но учкисьлэн синъёсызъя адӟиське вал, соослы ваньмыз кельшиз шуыса, то соос туж умой милемыз пумитазы но, спектакль бырем бӧрсьы туж зол чабизы. «Большие гастроли» федерал программа ужа кыкетӥ арзэ. Театръёс асьсэос гожто грант, быръё, кыӵе каръёсысь театръёсын ужамзы потэ, кенешо но тупанкыл гожто. Удмурт театр грант утыса кык ар куспын ньыль каръёсын спектакльёссэ пуктӥз. Нырысь ик ушъясько, одӥг театр но арлы кык сыӵе обменный гастроль уг лэсьты. Вот милемлы кыказ ик озьы пӧрмиз, шуд усиз кык театрен котькуд ар воштӥськыны. Нырысетӥ арзэ ми вошъяським, сыӵе гастроле ветлӥм коми-пермякъёс доры Кудымкаре и Йошкар-Олае, Марий Элэ. Туэ удмурт театрысь артистъёс вуылӥзы Сыктывкаре но Карелие. Котькуд выль пумиськон, мукет сцена вылын шудон, ог-огедлэсь адӟем карон, калык лулчеберетэн тодматскон артистъёслы выль кужым сётэ, выль ужъёслы но выль малпанъёслы. Ми нырысь ик али ветлыны кутскимы асьме чыжы-выжы калыкъёслы. Табере потыны турттӥськом ни мукет палъёсы. Тани али вераськон нуиськомы Горно-Алтайскен. Вот. Со туж кыдёкын, со уже мукет культура воксё. Федерал программая грант утӥзы ке, Удмуртия йӧскалык театр вуоно аре ини Алтай палъёсы шонтоз, отын артистъёсмы удмурт спектакльёссэс пуктозы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош берпуметӥез ивортонмы куазь сярысь. Синоптикъёс иворто, та нуналъёсы куазь шудоз, кезьыт шуныт луон вискын дыр туж ӧжыт луоз. Соин ӵош куазез чакласьёс эскериськыны куро, кӧснуналозь туж зол пелляськоз. Тужгес кышкыт удмурт арняысь кӧснуналэ выжон уе луоз. Зол зороз, туж кужмояса, секундскын 24 метрозь пельтоз. Нош буйгатскоз кӧснуналэ лымшор бере. Со вакыт ик зоремысь но дугдоз. Та дырлы ваньмыз, нош выльёсыныз иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.